pillas? Sí, sí lo pillo, sí. Le acerca más, le da más. De ahí no te muevas. Bueno, yo sé que esta es la veladera.
Yo sé que vaya Y el agua. ¿Lo coges? Sí, además en pantalla grande. ¿No ves que le damos ampliación para pillar más cerca?
¡Guau! Madre mía, la madre hermosa. La jade no la vi. Es demasiado. ¿Ya? ¿Ya?